สวัสดีค่ะ Maˇ loꞈ la ve laiˉ haˉ te-a leh, aˬ ma kaꞈ awˬ hk'aˇ awˬ maˇ chehˇ laˇ-oˬ law mehˍ le, teˇ yanˇ le le kaꞈ pa k'ai ve law. Laiˉ haˉ maˇ loꞈ la leh, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo law k'o, awˬ chehˇ haˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, taˆ la maˇ gaˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve hk'aˬ k'ai ve le. Aˉ taˆ la mawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve ngaˬ k'o chehˇ haˍ ve suh la yoˬ le, awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Taˇ vaˇ kanˉ te kuiˬ ceh te g'a ve mvuhˇ hpeuꞈ k'o, naˇ naˇ kaꞈ te maˇ gaˬ laˇ ve le, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a lo hk'a dehꞈ yoˬ le. Chaw yaˇ kaꞈ chehˇ sha htaˇ k'o-e chehˇ sha le, maˇ chehˇ sha htaˇ k'o-e maˇ chehˇ sha ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ teˇ chehˇ sha k'o kaꞈ aˉ hpehꞈ-oˬ le. สวัสดีค่ะ le yuˬ ve laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. YouTube paˇ awˬ le, 15 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Facebook paˇ awˬ maˇ taˆ la mawˬ heꞈ mehˍ. Facebook paˇ awˬ, Facebook paˇ awˬ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ leh g'a ไลฟ์สด ve htaꞈ pa taw le, meuˇ g'aꞈ te maˇ g'a laˇ ve computer kaꞈ a lo maˇ yehˇ mawˬ k'o, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ vaꞈ gu te law mehˍ. Chaw teˇ vaꞈ gu te ve maˇ heˆ law le. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ yehˇ mawˬ laˇ k'o, vaꞈ gu te law mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ ve laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ diˆ diˆ k'ai jaˇ k'oˆ ma, teˇ hk'e gu a nyi shaˍ hk'e te le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ peuˬ gu a shaˍ mehˍ. Diˆ diˆ teˇ te laˇ ve, maˇ diˆ cawˇ kaꞈ diˆ ve le. Teˇ pawˆ toˇ maˇ diˆ awˬ hehˉ le. Diˆ diˆ teˇ te laˇ ve, maˇ diˆ cawˬ le teˇ pawˆ k'o. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le law haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve aꞈ teˇ g'aˇ le le aꞈ htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. 92 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. YouTube paˇ awˬ vaiˇ jaˇ neˬ. Facebook paˇ awˬ ve baˬ la peuˬ le naˍ le. Taˇ baˬ la heꞈ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ TikTok paˇ awˬ maˇ g'a ไลฟ์สด laˇ sheˍ le, aˬ meuˍ te haˉ law k'o ไลฟ์สด laˇ mehˍ le TikTok paˇ awˬ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ โทรศัพท์ oˇ teˇ maˬ แบตเตอรี่ peuˬ a heˆ law k'oˆ ma. โทรศัพท์ แบตเตอรี่ peuˬ a law le hk'e te leh a, TikTok paˇ awˬ maˇ g'a ไลฟ์สด laˇ ve naˉ. Kaˇ daꞈ le. Hk'aˬ hpawˇ maˇ kaˇ le. Maˇ kaˇ ve kaꞈ cawˬ laˇ teˇ hkui a, law haꞈ yuˬ daꞈ chehˇ ve le. Teˇ hkui haꞈ yuˬ daꞈ haꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Wow, Facebook paˇ awˬ taˇ taˍ, taˇ taˍ pehˆ mehˍ le. 114 g'aˇ gaˬ la-oˬ ve law hk'a shuˍ yoˬ. YouTube leh, YouTube paˇ awˬ leh a, Facebook paˇ awˬ le yaꞈ puiˉ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Piˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ le, ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ma. A lo mawˇ k'o lehˬ nawˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o lehˬ, naˆ tsuhˇ yaw teˇ g'aˇ laˬ yoˬ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ le, awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ve office syndrome k'oˆ ve a naˍ hpehꞈ ve ceˇ. Office syndrome k'oˆ ve a naˍ chi le, aˬ ma hpehꞈ ve le k'o k'o le, computer g'uˇ suhˍ mui maw jaˇ e leh le, mui maw jaˇ e leh, mehˆ suhˍ awˬ g'aˇ yehˇ jaˇ e leh naˍ hpehꞈ ve le. K'awꞈ mehˉ k'aw naˍ, chaw laꞈ k'aˉ naˍ ve le, uˉ k'oˍ naˍ ve, chi hk'e k'ai ve naˉ. A lo ngaˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ le. A lo naˉ ma สมุนไพร ไก่กระดูกดำ cawˬ le yoˬ le. Chi ve g'a k'awꞈ yehˇ leh, awˬ meuˇ awˬ meuˇ hkehˇ la-oˬ le, awˬ meuˇ awˬ meuˇ hkehˇ la-oˬ. Mawˇ naˆ tsuhˇ tawˍ laˇ ve a ngaˬ hk'e ma ma maˇ dawˬ a ve le. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ yehˇ chehˇ ve naˉ. A ciˉ k'awꞈ hkehˇ la laˇ leh, nyi ma kaꞈ a ciˉ sha le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo office syndrome hpehꞈ ve le, k'awꞈ mehˉ k'aw hehˉ kuiˬ hehˉ beuˬ te leh uˉ k'oˍ naˍ ve chi le, naˉ ma สมุนไพร ไก่กระดูกดำ chi hkehˇ a law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ kaꞈ chi teˇ bawˆ sehˉ ve le, teˇ kaw kaw kaꞈ peuˬ la-oˬ mehˍ le. Lo laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkeh lawˇ daꞈ a shaˍ le po htoˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ meh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ suh awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน ve ceˇ k'oˆ piˇ ve po htoˇ, teˇ hpaˍ law k'o maˇ suhˍ ve ceˇ po htoˇ ve. Shu awˬ yaˇ kaꞈ poˬ le, awˬ yaˇ kaꞈ poˬ. Hk'e te-o, maˇ g'a-o mehˍ le, maˇ g'a-o mehˍ. Teˇ hpaˍ maˇ suhˍ ve k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, hk'e te leh shu sa taˇ hk'e taw taw paoˇ kaꞈ le, ngaˬ kaꞈ paoˇ ve k'oˆ mawꞈ k'aw kaꞈ leh la yoˬ. Hk'e kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, maˇ shiˍ ve ceˇ mehˍ le, maˇ g'a kaˇ ve ceˇ. Awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน k'oˆ ve maˇ suhˍ ve ceˇ k'oˆ ma. A loˬ, ha k'aˉ tuˬ jaˇ le. Sa taˇ maˇ hpaw haꞈ yuˬ k'o te maˇ laˬ-oˬ le. Shu hkawˇ maˇ na g'a kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ sa taˇ g'aˇ hteꞈ paoˇ hto chehˇ ve le ngaˬ k'o. Teˇ hpaˍ k'oˆ lo nawˬ g'aˇ hpfuhˇ caˇ leh paoˇ ve laˇ k'oˆ la, g'aˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. A shu yawˇ Laˇ huˍ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, taˆ la peuˬ k'o awˬ chawˇ taˆ kaꞈ tcuhˉ pehˍ piˇ laˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Lo laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkeh le tcuhˉ law daꞈ heˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ ma te le k'o teˇ yanˇ ngaˬ sa taˇ yuˬ taˆ maˇ peuˬ ve, taˇ te laˇ heˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A loˬ, teˇ pawˆ pawˆ law k'o le, awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ leh k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ awˬ g'aˇ teˇ cawˬ chehˇ leh meuˇ a maˇ taˆ la gaˬ ve, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ teˇ cawˬ chehˇ leh, k'awꞈ la leh awˬ g'aˇ teˇ cawˬ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ-o k'oˆ laˇ leh ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ taˆ leh cawˬ ve mehˍ le, awˬ g'aˇ cawˬ ve naˉ. Lo laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon te leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ, YouTube paˇ awˬ maˇ maˇ g'a chehˇ tawˆ heˍ le hk'e kaꞈ 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ laˇ-oˬ law. Lo laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga pehˬ piˇ laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ piˇ le, awˬ bon uiˍ piˇ le. Lo laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Lo laˇ chehˇ ve le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Lo laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Suhˉ peuˬ awˇ nyi. Lo laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Lo laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le teˇ hkui sheˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, YouTube paˇ awˬ ve kaꞈ a tcuhˉ yuˬ tawˆ a haˍ le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ 220 g'aˇ gaˬ la k'oˆ le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ maˇ nga mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ ve Facebook paˇ awˬ ve a tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ loꞈ la heˆ law le Facebook paˇ awˬ. A tcuhˉ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e te leh, ngaˬ chehˇ tawˆ ve teˇ kaꞈ a mawˬ mehˍ, a mawˬ neˬ le Facebook paˇ awˬ. Chehˇ chehˇ k'o e, mehˆ suhˍ yuˬ faˉ ve cawˬ k'o Facebook chi le te kuiˬ a e te. Oˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˬ ve gawˬ ve chi le. Chaw yaˇ chi ponˬ maˇ g'a law mehˍ le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ le ngaˬ naˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh bon g'a ga lawˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Bon g'a ga lawˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A loˬ, computer chi kaꞈ yehˇ laˬ ve maw a laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'oꞈ e awˬ lawn le, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ k'oꞈ e awˬ lawn mehˍ. A shaꞈ gaˬ laˇ leh computer kaꞈ 10 hk'awꞈ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, yehˇ laˬ ve teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ le a loˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ ve paˇ awˬ chehˇ tawˆ kaꞈ maˇ g'a law, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui a tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Chehˇ tawˆ maˇ g'a lawˬ le. Chehˇ tawˆ maˇ g'a lawˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ-o leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ leh a, laiˉ kaꞈ mvuhˇ naˆ a k'oˆ laˇ ve le, mvuhˇ yeˬ awˬ maˇ laˬ ceˇ yoˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ e ve ceˇ mehˍ le. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ e ve ceˇ mehˍ. A lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ kaꞈ a shaꞈ leh awˬ ve lehˉ mehˍ le, a shaꞈ leh awˬ ve lehˉ poˬ lehˉ a. Ngaˬ k'o nyi ma k'o oˇ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ k'o, a lo chaw kaꞈ ceh chehˇ laˇ leh le, teˇ kaꞈ a laˬ-oˬ, teˇ kaꞈ a laˬ-oˬ mehˍ. Ngaˬ k'o haˆ haˆ te tcuh gaˇ ve, sa taˇ yuˬ taˆ kaꞈ meuˇ a maˇ taˆ la laˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A shaꞈ gaˬ laˇ leh yawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o lehˉ mehˍ le. 10 hk'awꞈ gaˬ-oˬ law le, 10 hk'awꞈ gaˬ la yoˬ law, 8 hk'awꞈ 9 hk'awꞈ gaˬ-oˬ law mehˍ. G'a yehˇ tuˬ g'a yehˇ mawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A viˉ paˍ lonˉ taˉ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon g'a yehˇ chehˇ mehˍ. Cawˬ, awˬ ha tawˆ tuˬ ve law k'o le, a shu paˍ lonˉ a shu ma lonˉ taˇ laˇ ve le, chaw ceuˬ awˬ pon hk'aw lo yehˇ laˬ ve le, awˬ bon g'a maˇ jaˇ mehˍ. Bon eˬ lawˬ ve yehˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yehˇ le, chi ve aꞈ teˇ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to law k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ vuiˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ nyi mawˬ leh awˬ hpfuhˇ teh laˇ leh le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a ga laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o computer chi teˇ hkui yehˇ chehˇ ve le, a shu a viˉ paˍ lonˉ le vuiˬ taˉ laˇ ve mehˍ le, a viˉ paˍ lonˉ vuiˬ taˉ laˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˇ laˬ chehˇ ve le. 7 hk'awꞈ 8 hk'awꞈ gaˬ la-oˬ law le, 10 hk'awꞈ gaˬ la yoˬ law mehˍ le. Hk'e k'o cawˬ awˬ ha mawˬ tuˬ ve, awˬ ha htawnˍ tuˬ ve law k'o, a shu paˍ a shu ma lonˉ taˇ laˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ chaw ceuˬ awˬ pon yehˇ chehˇ heˍ le, ngaˬ awˬ pon yehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon yehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon g'a maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ga laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Dawˇ nawˇ jaˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ chaweh g'a ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ le, awˬ bon kaꞈ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh awˬ taˇ laˇ ve naˉ. OK, teˇ pawˆ lehˬ k'ai yoˬ le, sa taˇ k'ai yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, taˇ luˇ piˇ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม le follow teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ le. Ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn taˆ laˇ k'o le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh lo haˆ haˆ gaˬ la tuˬ awˬ pon le, chi teˇ hkui Facebook kaꞈ yuˬ faˉ ve piꞈ kanˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga ติดตาม le awˬ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh comment teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a ga bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui geh awˬ chi hk'e ceh tiˉ lawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to law k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'a suhˍ le, internet kaꞈ keu naˉ le, aˬ miˍ kaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh chaw ceuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon hk'e k'o, computer law k'o, a viˉ paˍ lonˉ taˉ laˇ ve cuˇ awˬ ha g'a mawˬ chehˇ ve กล้อง law k'o, a shu paˍ a shu ma lonˉ taˇ laˇ ve le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a yehˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ bon hkawˇ kaꞈ yaw feu piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ po k'ai ve kaꞈ vaiˇ jaˇ tehꞈ yoˬ le. Teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ Ha pa peuˬ laˇ hpawˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ nyi law k'o kaꞈ, hkawꞈ ha pa juˬ ha pa awˬ hk'aw lo le 22 nyi, yaꞈ nyi lehˬ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw law k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, taˆ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ mehˍ le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ laˇ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn peu teˇ law lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 22 nyi taˍ leh 24 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, laiˉ kaꞈ laiˉ ti hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ a ciˉ cawˬ maˇ heˆ ve chi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. 22 nyi taˍ leh 24 nyi hk'a gaˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 25 nyi taˍ leh le 28 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ nyi nyi ceh tiˉ law mehˍ le mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ aˉ tuˬ ve le awˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ nyi nyi law k'o lehˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ k'awꞈ loꞈ la leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o 22 nyi taˍ leh 23 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ 20% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 24 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. 24 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ hk'e k'o le, suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi le, teˇ nyi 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 teˇ cawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tsuhˇ veuꞈ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, aˉ boˆ hpaꞈ tehꞈ mvuhˇ cha yuˬ huˉ gaˇ ve law k'o, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha a ciˉ k'awꞈ lehˬ aˉ k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chaw aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ nyu-e k'o bvuhꞈ-e la ve mehˍ le. Hk'e k'o, zuhꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ uˉ geh hpeu maˇ k'oˆ, aˉ boˆ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ cha hk'a dehꞈ g'a dawˆ huˉ ve le. Ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ chi a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Zuhꞈ kuiˬ maˇ daꞈ kehˬ leh a naˍ chehˇ kuiˬ awˬ pfuhˇ ma chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve law k'o, neˇ hui zuhꞈ meuˉ k'a maˇ mehˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la leh a naˍ laiˉ ceuˬ htehꞈ k'ai la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ nyi nyi le a tcuhˉ yoˬ aˉ k'o, 24 nyi taˍ leh 28 nyi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sa taˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˉ nyi htaˇ lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน leh awˬ piˍ teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ ลงทะเบียน leh chi nyi tehˆ nyi ve teˇ tcuh laˇ ve le. Aˉ meh haˉ le 21 nyi le, awˬ leh meuˇ teˇ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh a ve yoˬ. Aˉ meh haˉ awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ hpaw a laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ hoˆ sheˍ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, บัตรคนจน k'oˆ naˉ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le g'a caˇ chehˇ leh le, ce yaˇ ve teˇ moˍ maˇ k'oˆ, maˇ g'a caˇ jaw heꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh g'oˇ a ve. Hk'e te leh awˬ g'a caˇ chehˇ ve chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน leh hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh awˬ chi nyi tehˆ nyi ve k'oˆ leh le awˬ suhˉ ลงทะเบียน leh ยืนยันใช้สิทธิ์ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ tuˉ k'o ยืนยัน awˬ lawn le, yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ maˇ ยืนยันสิทธิ์ heꞈ ve kaꞈ maˇ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ kaꞈ โทรศัพท์ te laˬ leh k'oˆ laˇ ve le, saˍ laꞈ ma-oˬ, บัตรคนจน meh shu awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน ve leh a k'oˆ leh le โทรศัพท์ te gaˬ la ve le. Yoˬ k'oˆ piˇ, awˬ yanˇ poˬ mehˍ yaꞈ nyi lehˬ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ k'oˆ leh yawˇ hk'aˆ hk'aw laiˉ g'aˇ kaꞈ maˇ suhˍ leh maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e teˇ hpawˇ ca vaꞈ le naˍ maˇ suhˍ le. Oˇ hk'e k'oˆ leh, sa taˇ maˇ hpaw haꞈ yuˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ shu awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน ve k'oˆ leh le paoˇ ve k'oˆ ngaˬ kaꞈ paoˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ ลงทะเบียน puiˉ ve law k'o kaꞈ le ngaˬ g'a ga ลงทะเบียน piˇ ve kaꞈ laiˉ chi g'aˇ yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le g'a ga piˇ ve naˉ le. Hk'e kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ hui maˇ kaˇ maˇ shiˍ ve ceˇ le te maˇ laˬ-oˬ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ lehˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le hpaw leh awˬ g'awˆ ve leh, hoˆ-oˬ mehˍ awˬ yanˇ poˬ le shu maˇ k'awꞈ hpaw laˇ-oˬ le. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le, vuiˬ maˇ g'a yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a naˉ le. Chi htaꞈ pa taw shu awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ teh-a laˇ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ le. Hk'e k'o, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve chi kaꞈ a yiˉ uiˍ ve yoˬ le. Sa taˇ maˇ hpaw haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shu la ve yoˬ. Hk'e k'o, aˉ meh haˉ le 21 nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa 2569 hk'awꞈ mvuhˇ hpeuꞈ 11 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน leh ยืนยันใช้สิทธิ์ tcuh ve awˬ hk'aw lo le 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve chaw, aˉ meh haˉ le hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ yaꞈ nyi g'awˆ g'a peuˬ ve 12 laˬ hkawꞈ sehˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ le awˬ tehˬ tehˬ k'o 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ลงทะเบียน leh awˬ ยืนยันใช้สิทธิ์ la taˍ ve 12 laˬ hkawꞈ sehˉ g'aˇ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le ce-a ve naˉ leuˉ-a ve le maˇ ลงทะเบียน la ve naˉ maˇ ลงทะเบียน la ve teˇ hpaˍ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ laˬ hk'e suhˍ sehˉ g'aˇ hk'e cawˬ heꞈ law ceˇ mehˍ le. Awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve naˉ le maˇ ลงทะเบียน la ve le aˬ laˬ hk'e suhˍ sehˉ g'aˇ hpaˆ cawˬ heꞈ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le peuˬ laˇ htaˇ ce-a ve teˇ moˍ leh awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน piˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ laˬ hk'e hkawꞈ laˬ g'aˇ hk'e caˇ laˇ k'awꞈ g'awˆ g'a taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ลงทะเบียน k'ai taˍ ve chi teˇ hpaˍ le hk'a peu-eˬ kaꞈ le g'a maˇ g'a ve shiˍ ve awˬ yanˇ lehˬ le, 17 nyi suhˍ ha pa July ha pa htaˇ law k'o g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hk'a ลงทะเบียน taˍ ve teˇ g'aˇ le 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 g'a ve maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ law k'o shu k'oˆ-a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ geh ve law k'o maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ ca g'a ve hpawˇ kaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi jaˇ law mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te chaꞈ nyi tehˆ nyi le k'oˆ k'o, ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu chaˇ ve teˇ sehˉ le, jiˬ chaˇ ve teˇ sehˉ cawˬ kaꞈ maˇ piˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh, mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˬ cawˬ ve kaꞈ maˇ piˇ le. Hk'e te leh บัตรเครดิต cawˬ ve kaꞈ maˇ piˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ haꞈ ve g'awˇ ve htaꞈ ceh tiˉ leuˆ leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ ca g'a g'aꞈ g'a ve hpawˇ kaꞈ chi nyi tehˆ nyi chaꞈ nyi tehˆ nyi jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o, awˬ piˍ teˇ moˍ ลงทะเบียน la taˍ ve hk'a peu-eˬ naˉ le, 12 laˬ g'aˇ hpaˆ ve chi kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ leuˉ aˉ tuˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le, k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi leh, hpu cawˬ ve hpehꞈ sha ve chaw law k'o awˬ maˇ piˇ ceˇ le. Haꞈ ve g'awˇ ve htaꞈ ceh tiˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a ve chaw kaꞈ cawˬ leh awˬ le, maˇ g'a ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ chi nyi tehˆ nyi laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ law k'o le, haꞈ tehˬ tehˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน taˍ ve kaꞈ le k'awꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ haꞈ ve chaw law k'o maˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ga piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o le, ลงทะเบียน leh awˬ ยืนยันใช้สิทธิ์ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ le. Chi teˇ hkui le, lawˬ-a ve ceh tiˉ yoˬ le. 17 nyi suhˍ ha pa htaˇ le g'a maˇ g'a ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ meh tawˆ la ve chehˇ nyi ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o, chehˇ nyi ve kaꞈ เว็บไซต์ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ, แอปเป๋าตัง le. Hk'e te leh, แอปทางรัฐ kaꞈ le, hk'e te leh, ธนาคาร awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. G'a maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o, maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve awˬ meh ce-a ve chi hk'e cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui อุทธรณ์ ve k'oˆ ve naˉ awˬ lawn k'awꞈ te keu piˇ ve le. 17 nyi taˍ leh 31 nyi suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ k'awꞈ teh-a laˇ ve naˉ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a leh ce-a ve teˇ moˍ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o le, suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, nawˬ hui mawˇ pa caˇ ve 1000 baꞈ ve g'a sheˍ ve mehˍ le. Awˬ suhˉ hpawˇ nawˬ hui maˇ g'a ลงทะเบียน maˇ g'a ยืนยันใช้สิทธิ์ ve kaꞈ le, chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o, 7 ha pa ve awˬ yanˇ 1 ha pa g'aˇ heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ suhˉ teˇ moˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ taˍ yehˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, 8 ha pa awˬ gu ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ maˇ g'a ลงทะเบียน maˇ g'a ยืนยันใช้สิทธิ์ hkawˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, 7 ha pa ve awˬ yanˇ g'aˇ heꞈ mehˍ le. Teˇ hkui teˇ hpaˍ k'o, maˇ ลงทะเบียน leh awˬ maˇ g'a-o hehˉ dawˇ lehˬ le maˇ ca yehˇ ve law k'o, seˇ laiˬ jaˇ le. Hk'e k'o, maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ ve kaꞈ le awˬ piˍ teˇ moˍ chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ, 7 ha pa ve awˬ yanˇ le 1 ha pa g'aˇ sheˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le k'awꞈ nawˬ laˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ law k'o, maˇ g'a-o hehˉ k'oˆ leh maˇ ca yehˇ ve law k'o le seˇ laiˬ jaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chi teˇ hkui cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, 7 ha pa ve awˬ yanˇ 1 ha pa g'aˇ heꞈ mehˍ le. Peuˬ aˉ law k'o 8 ha pa law k'o maˇ g'a-o le. Teˇ hpaˍ g'a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ, maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e te leh le โครงการไทยช่วยไทย Plus k'oˆ ve naˉ le 60 40 chi kaꞈ, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ laˇ, yehˇ maˇ peuˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ laˇ. Nawˬ hui maˇ yehˇ peuˬ k'o ngaˬ kaꞈ g'a yehˇ tcuh laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le. Awˬ lawn k'o chaw le 1 ha pa 1000 baꞈ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo keu laˇ ve chi lehˬ, 1 ha pa pon 1 ha pa ceh tiˉ mehˍ. Ha pa peuˬ aˉ laˇ k'o nawˬ hui maˇ yehˇ peuˬ ve law k'o, shu tawˆ hk'awꞈ aˉ ve mehˍ, yuˬ hk'awꞈ aˉ ve naˉ le. Hk'e k'o 7 ha pa law k'o 7 ha pa 1000 baꞈ k'awꞈ loꞈ la ve le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo. Chi ve lehˬ le, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 333 baꞈ yehˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ awˬ 200 baꞈ tawˆ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o neˇ hui awˬ to le, neˇ hui awˬ to paˇ awˬ kaꞈ 133 baꞈ g'a tawˆ ve le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh pawˆ keu a htaˇ leh le yehˇ hpehꞈ ve mehˍ le. แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ pa caˇ pa yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o a shu teˇ g'aˇ maˇ yehˇ heꞈ ve law k'o, haˉ yehˇ mehˍ le. 6 ha pa awˬ pon law k'o 6 ha pa ceh tiˉ ceˇ le. Nawˬ hui leh maˇ yehˇ peuˬ law k'o 7 ha pa k'awꞈ yuˬ pawˆ daꞈ leh yehˇ maˇ hpehꞈ law le. Hk'e k'o 4 ha pa piˇ laˇ ve le 8 ha pa hk'a gaˬ, 9 ha pa hk'a gaˬ law le 1 ha pa ve 1000 baꞈ keu laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui โครงการ chi ve le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ cawˇ jaˇ law ceˇ. Hk'e te leh le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve naˉ le โครงการ chi cawˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ ve ceˇ le. Hpu cawˬ a laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ โครงการ chi teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Caˇ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ le, นายกรัฐมนตรี k'oˆ ve le, g'uˇ suhˍ hpawˇ lehˬ chi aꞈ kehˉ g'a k'awꞈ cawˬ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o sa taˇ teˇ hpaˍ law naˍ ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ โครงการไทยช่วยไทย Plus k'oˆ ve le 60 40 awˬ lawn naˉ le. Chi teˇ ha pa maˇ yehˇ heꞈ ve chaw k'o haˉ yehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ aˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le g'aꞈ na maˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ taˆ la leh le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le, po htoˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, aˬ ma k'oˆ le mawꞈ htawˍ le mvuhˇ hk'aw dehˬ teˇ hpaˍ pa leh vehˇ oˇ vehˇ oˇ g'aꞈ ve maˇ ve law yuˬ g'a maˇ law mehˍ. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'e te leh nuˇ awˬ ciˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ yuˬ g'a maˇ ve ceˇ, อำเภอพาน teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, ต้าเหนิว อำเภอพาน hpawˇ leh awˬ ฝ่ายปกครอง hpawˇ pawˇ daꞈ leh yaˇ nehˬ ceˇ k'oˆ ma le, mawꞈ htawˍ mvuhˇ hk'aw dehˬ le pa leh awˬ hkawˇ vehˇ oˇ vehˇ oˇ k'ai ve pehˇ pehˇ k'ai ve le. Hk'e te g'aꞈ toˇ ve aˉ loˬ, kaˇ yaꞈ k'aw ceˬ awˬ jaˇ awˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh yehˇ chehˇ a ve le naˍ paw kaꞈ pawˇ pawehˇ la yoˬ ceˇ. Yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Chi maˇ maˇ kaꞈ maˇ heˆ law 128 hkeh yuˬ g'a ve ceˇ. Meuˇ kaꞈ meuˇ leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le yaˇ le mawꞈ htawˍ vuiˬ piˇ g'a ve law k'o, le taˇ leuˇ mehˍ. Yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ le. Maˇ g'a te hpiˉ te yaꞈ tuˬ awˬ pon yaˇ te hpiˉ te yaꞈ kaꞈ neˇ hui awˬ pa awˬ e geh awˬ kaꞈ gaˬ la ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le สคบ hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu k'ai chehˇ law mehˍ. Ngaˬ hui yehˬ ngaˬ chehˇ a ve บ้านเช่า k'oˆ ve naˉ, yehˬ ngaˬ chehˇ a ve คอนโด ห้องแถว maˇ k'oˆ le, yehˬ ngaˬ chehˇ a ve laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ ngaˬ chehˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve lehˬ, aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpu teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ teˇ chehˇ a kaꞈ le laiˉ hinˉ laiˉ hinˉ k'ai ve ceˇ. Le hk'e k'o, yehˬ yehˬ shehˍ hpaˇ naˉ le shu aꞈ yehˬ ngaˬ chehˇ tcuh ve yehˬ shehˍ hpaˇ chaw aˬ miˍ hpfuhˇ awˬ leuˉ g'awˆ caˇ maˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le suhˍ awˬ hk'aw baw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve htaꞈ nyi haꞈ shaˉ hpawˇ kanˉ te paˍ naˉ le yawˇ hui hawˍ hpaˆ le hawˍ hpaˆ le teˇ kaˬ le le kaꞈ g'aꞈ cha tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ ngaˬ chehˇ a leh le aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ awˬ hpfuhˇ g'awˆ maˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve law k'o, สายด่วน le สายด่วน สคบ k'oˆ ve 1166 le awˇ mehˆ ceh 1166 chi ve aꞈ โทรศัพท์ te veu laˇ leh taˍ loꞈ la hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le application le OCPB Connect k'oˆ ve le chi ve aꞈ kaꞈ nawˬ hui application awˬ hk'aw lo kaꞈ caˉ daꞈ loꞈ la hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ website สคบ k'oˆ ve htaꞈ le โทรศัพท์ te leh taˍ la kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hpfuhˇ aˬ miˍ hpfuhˇ naˉ le fawˉ mehˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve law k'o le taˇ yaw mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh สคบ k'oˆ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ a yiˇ g'aꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ leh le sa taˇ teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ g'a maˇ jaˇ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ le yuˬ g'a leh le chi maˇ maˇ e yuˬ g'a kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yuˬ g'a maˇ jaˇ awˬ laˬ suhˍ awˬ sehˉ suhˍ teˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui nuˇ ตำบลแม่สูน le อำเภอฝาง hpawˇ naˉ, htuˉ pui kaꞈ sawꞈ nyiˇ maˬ le awˬ tcuhˉ k'ehꞈ le กล่อง le hehˆ puiˉ hk'aw faˇ laˇ ve ceˇ mvuhˇmiˬ yaˇ mawˬ le awˬ taˍ nyi aꞈ ca hto piˇ law k'oˆ ma. Poˬ htoˇ k'awꞈ hpeuꞈ a nyi ve chi poˬ htoˇ yaˇ maˇ suhˍ le k'awˇ sehˉ suhˍ duˆ kaˬ law ceˇ. Poˬ htoˇ naˆ tsuhˇ kaꞈ paˍ a shu teˇ g'aˇ ve mawˇ naˍ maˇ suhˍ le awˬ shehˍ hpaˇ g'aꞈ ca chehˇ ve le. A shu mawˇ mehˆ k'o, nawˬ taˍ nyi meuˇ faˇ awˬ le haˆ ca hto piˇ mehˍ le. Eˬ k'awˇ sehˉ suhˍ ceˇ k'oˆ ma yuˬ g'a ve le hehˆ puiˉ hk'aw faˇ law ceˇ awˬ shehˍ hpaˇ ca maˇ g'a heꞈ ceˇ mehˍ le. A loˬ le jaˇ le yaˇ maˇ suhˍ g'a yuˬ g'a k'o yuˬ g'a maˇ jaˇ le. Hk'e te leh chi k'o kaꞈ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yuˬ g'a ve yaˇ maˇ suhˍ teˇ laˬ hiˉ sehˉ suhˍ ceˇ k'oˆ ma yaˇ nehˬ ceˇ le ceˇ haˉ te leh mvuhˇ awˬ htehˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw g'awˬ huiˍ e te law ceˇ k'oˆ ma yaˇ maˇ suhˍ le kaˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve CRV hk'aw g'awˬ laˬ ve law ceˇ hk'aˬ hk'e te g'awˬ haˉ naˍ maˇ suhˍ kawˆ jaˇ le. Taˍ nyi chi yawˇ aꞈ g'aꞈ jaˆ laˬ ve shehˆ nyi gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh aˬ miˍ nyiˇ kuiˬ awˬ kaˇ deh aˬ kuiˬ gaˬ leh teˇ pawˆ teˇ loꞈ yuˬ ve chi yaˇ maˇ suhˍ le teˇ laˬ hiˉ sehˉ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ. Jaˇ mehˍ le jaˇ mehˍ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve g'a yuˬ g'a k'o yuˬ g'a maˇ jaˇ le chi teˇ ceuˬ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ maˇ yaꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh te caˆ mehˍ. Hk'e te leh le mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ tcuhˉ k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mehˍ sehˉ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mehˍ sehˉ g'uiˬ mehˍ sehˉ lawˬ naˉ le taˍ chi le leh mehˍ sehˉ ngaˬ hui htehˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ lehˉ lo ve mehˍ sehˉ g'uiˬ yaꞈ la ve ngaˬ hui htehˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ sehˉ suhˍ htuˉ peu keu taˆ leh le liꞈ kiˉ suhˍ kawˍ taˆ leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve ngaˬ hui htehˇ miˬguiˬ paˇ awˬ mehˍ sehˉ awˬ maˇ g'a luˉ loꞈ la tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui lehˬ taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ e leh g'aˇ hteꞈ g'a ga chehˇ ve ceˇ. Chi teˇ hkui le iˉ kaˆ mehˍ sehˉ g'uiˬ hk'aˇ chaw paˇ ngaˬ hui htehˇ miˬguiˬ paˇ awˬ tawˍ a ve aˬ laˬ hk'e 80% gaˬ awˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ ha pa 28 nyi le ha pa peuˬ la hpawˇ k'o peuˬ hehˉ ceˇ mehˍ. Haˉ peuˬ piˇ cawˇ le haꞈ k'aˉ le mehˍ sehˉ awˬ teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ pawˆ e ceh tiˉ htuꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ k'o laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ htuꞈ ve k'oˆ ma. A loˬ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le chaw yaˇ kaꞈ maˇ te caˇ k'o e maˇ g'a caˇ le mehˍ sehˉ tcuh chaw tcuh huˉ kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ma le mawˇ haw a ve tcuh huˉ ve chaw paˇ oˇ paˇ awˬ le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve chaw kaꞈ tawˆ la leh tcuh huˉ la le ngaˬ hui htehˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ le nawˬ taˍ chi le paˇ awˬ mehˍ sehˉ awˬ loꞈ e leh tcuh huˉ e ve le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ cuˬ liꞈ maꞈ te leh awˬ hk'e te mawˇ vuiˬ daꞈ chehˇ ve le hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ piˇ a leh luˬ ve sheˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ e leh laiˉ g'aˇ lawˬ k'o saiˍ kaꞈ k'awꞈ hpaw maˇ g'a ve naˉ le chi htaꞈ pa taw cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le iˉ kaˆ maˇ g'a htuꞈ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui htehˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'aˇ le iˉ kaˆ maˇ g'a luˉ tawˆ la tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ tawˍ taˆ chehˇ ve ceˇ le. 80% gaˬ-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, peu eˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te piˇ ve g'aˇ hteꞈ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ le taꞈ chi le hpawˇ kaꞈ le kiˇ suhˍ kawˍ taˆ poˬ mehˍ le, ko pa ko taˆ poˬ le. Ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ le hk'e k'o, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ ve iˉ kaˆ chaw paˉ oˇ paˆ maˇ g'a loꞈ e tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ taw tsuhˇ peuˬ le. Hk'e k'o teˇ maˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'oˆ yehˬ te loꞈ la ve, miˬguiˬ te loꞈ la ve chi teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ pa haˉ teˇ yanˇ le le kaꞈ le pa haˉ laˬ kuiˬ cawˬ k'o gu kuiˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ law k'awꞈ na shaˍ a lo. Ceˇ haiˇ chi le aˬ miˍ lawˬ caˆ maˇ cawˬ mehˍ. Ceˇ haiˇ chi le caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ ceh cawˬ ve, ceˇ maˬ tuˉ k'o aˬ miˍ lawˬ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw laiˉ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le, nawˬ เด่นชัย le ceˇ haiˇ awˬ ceˇ hkawˇ te leh nawˬ Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ te leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ aˬ miˍ lawˬ tawˆ e tuˬ ve yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ te chehˇ a ve teˇ laˬ ve mawˬ le. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma miˬguiˬ hawˇ duˇ luꞈ e ve le. Haˉ k'oˍ hk'e le te leh miˬguiˬ hawˇ yaꞈ k'aw duˇ luꞈ e a ve chaw paˆ te ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh law mehˍ le, naˬ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui กระทรวงคมนาคม hpawˇ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ g'aꞈ nyi leh, naˬ ve chaw k'o naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ gu piˇ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o suh ve chaw law k'o kaꞈ le kuiˬ daꞈ ve hk'e le ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw บริษัท รับเหมา a caˉ daꞈ ve k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ le yawˇ hui nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ ceuˬ le le kaꞈ luˬ ve seˆ ve gaˬ la ve law k'o, le awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ nawˬ ceˇ hkawˇ hpawˇ le ceˇ haiˇ hpawˇ aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw caˆ te ve aꞈ paˆ te ve ceˇ. Chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh leh awˬ naˬ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chaw hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬ k'oˍ hk'aw le, miˬ k'oˍ kaꞈ faˆ duˇ aˬ ma te caˇ ve kaꞈ le, miˬ k'oˍ duˇ ve kaꞈ paˆ te la ve mehˍ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, miˬ paˆ te la ve yoˬ le. Ponˬ laˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ jaw le miˬ paˆ te pehˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ naˉ le heh puiˉ heh hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, heh puiˉ heh hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ teˇ yanˇ yanˇ law k'o caˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma, teˇ yanˇ yanˇ law k'o caˇ maˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o กรมวิทยาศาสตร์ hpawˇ naˉ le, chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ maˇ cawˬ ve aꞈ tehˆ nyi tuˬ ve application teˇ maˬ te tawˆ la ve ceˇ. Le application chi teˇ maˬ te tawˆ la ve awˬ hk'aw lo mvuhˬ caˇ hpehꞈ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ ve leh maˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ fuiˍ pehˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ te tawˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o maˇ maw maw ve awˬ yanˇ law k'o le, ngaˬ hui g'a yehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o heh puiˉ heh hk'aw lo chi kaꞈ le caˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ leh awˬ caˇ maˇ hpehꞈ leh awˬ tawꞈ ma hehˉ jaˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˬ teˇ hpaˍ g'awˆ leh te caˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te le. Cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh suh ve kaꞈ le chaw laiˉ g'aˇ gaˬ awˬ meh hawˉ shawˉ hpawꞈ teˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ ve naˬ ve teˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ 12,000 g'aˇ hk'e gaˬ awˬ lawn ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le application chi teˇ maˬ กรมวิทยาศาสตร์ le yawˇ hui te tawˆ g'a leh awˬ hk'a dehꞈ yehˇ g'a laˇ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ le heh puiˉ hk'aw mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ ve chi teˇ hpaˍ gaˬ laˇ g'a tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh suh ve kaꞈ gaˬ laˇ g'a tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ chi nyi tehˆ nyi chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le cheuˬ jaˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ cheuˬ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ shu hawˉ maˇ yawˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ha lehˬ tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo application le mvuhˬ awˬ tawꞈ ma laˇ le awˬ tawꞈ ma cawˬ maˇ cawˬ ve aꞈ tehˆ nyi hpehꞈ tuˬ ve naˉ le te tawˆ la g'a-oˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh hto laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kawˆ jaˇ สารนิโคติน ceˇ k'oˆ ma le, mehˬ guiˇ tuˬ ve awˬ htaiˉ awˬ htaiˉ ehˉ te leh hawˇ ve law ceˇ. Chi lehˬ le นิโคติน k'oˆ ve chaw awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ tawꞈ ma teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui le shuˉ dawˬ chehˇ ve le, shuˉ liꞈ hk'aw tuˬ maˇ k'o shuˉ liꞈ ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo kaꞈ สาย niˉ hk'aw te keu a ve ceˇ. Chi ve chi le teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ g'a lawˇ a nyi k'o awˬ yeꞈ caˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Le awˬ yeꞈ caˆ ve, hk'e k'o สาย niˉ hk'aw te chi le awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Taˇ ca lawˇ nyi mehˍ naˆ tsuhˇ kaꞈ taˇ ca te le awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ceˇ mehˍ le สาย niˉ hk'aw te chi le. Teˇ pawˆ nawˬ g'a lawˇ nyi law k'o lehˬ awˬ yeꞈ caˆ e ve le awˬ yeꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ yuˬ baˬ haꞈ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ สติ teꞈ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le hawˇ ve law ceˇ, online hpawˇ hawˇ ve law ceˇ le mehˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Le mawꞈ k'aw mehˍ ve awˬ hteˇ awˬ hteˇ ehˉ ceˇ a lo awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve teˇ yanˇ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le สาย niˉ hk'aw te chi le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo loꞈ la maˇ g'a haꞈ yuˬ maˇ ve law k'o nyi ma suhˍ kaꞈ pawˆ hehnˇ leh nyi ma viˆ ve awˬ suhˍ mvuh ve k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ma suhˍ chi pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ yanˇ awˬ yanˇ maˇ te pawˆ a laˇ k'o le, จังหวะ maˇ cawˬ a laˇ k'o le suh la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o สาย niˉ hk'aw te chi nyi ma suhˍ te luˬ ve ceˇ le awˬ yeꞈ caˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Hk'e k'o shuˉ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le shuˉ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le awˬ tawꞈ ma hehnˇ ve hk'e taw taw kaꞈ yehˇ ve law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve hk'a dehꞈ dawˇ nyi le awˬ lawn k'o, naˍ laˇ gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ k'oˆ ve awˬ ti chaw a shu kaꞈ maˇ k'ai gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ laˇ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ poˬ. Awˬ lawn k'o naˍ hkanˍ ve a shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ le. Suh kaꞈ maˇ suh gaˇ le chaw yaˇ chi le, mawˇ e kaꞈ maˇ mawˇ e gaˇ le chaw yaˇ chi le. Eˬ le oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ to maˇ naˍ maˇ gawˬ leh a naˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a pehˉ g'a veuˬ laˇ tuˬ le luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Hpu peuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon vuiˬ caˆ le. Vuiˬ a leh awˬ hpu peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le a naˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ htehˉ laˇ ve naˉ, awˬ leuˉ k'awꞈ htehˍ laˇ ve chi hk'e law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ la ka laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui awˬ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e le, 43 naˍ hti gaˬ awˬ lawn naˉ. Hk'e k'o, gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ le, chi teˇ suhˉ, chi teˇ suhˉ maˇ heˆ law, shawˉ teˇ suhˉ law le, shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 29 nyi taˍ leh 30 nyi le, 29 nyi taˍ leh 30 nyi, hkawꞈ ha pa juˬ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nawˉ aˉ cuˇ ciˇ le, ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย hpawˇ aˉ cuˇ ciˇ hk'aˆ le, oˇ htaˇ paw lonˉ te jaw ve le, paw lonˉ caˬ lawˇ le, paw lonˉ piˍ naˉ le, oˇ htaˇ yawˇ paw lonˉ te jaw ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui paw lonˉ maˇ te-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ le, สมาชิก อบต. le k'awꞈ สมัคร leh g'a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ hpaˍ te gaˇ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ laˇ paˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ nyiˇ nyi le, 29 nyi 30 nyi hk'a gaˬ le ngaˬ kanˉ lawˬ jehˇ taˍ ve mehˍ le, kanˉ te kuiˬ. Hk'e te leh nawˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ aˉ cuˇ ciˇ hpawˇ le, nawˉ วาวี hpawˇ แม่สรวย hpawˇ chehˇ a ve naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca yuˬ laꞈ mehˍ le, naˆ tsuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ e laˇ tuˬ yoˬ le. 29 nyi taˍ leh 30 nyi le, hkawꞈ ha pa juˬ ha pa ve awˬ yanˇ le, nawˉ aˉ cuˇ ciˇ hk'aˆ le, วาวี hpawˇ taˆ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ hawˉ tuˬ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o โทรศัพท์ te leh yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ teˍ daꞈ leh yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o paw lonˉ caˬ lawˇ kaꞈ le chi teˇ pawˆ ha lehˬ ha k'a ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ, 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o ha lehˬ ha k'a pawehˇ te tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a awˬ meh bvuhˬ ve นักร้อง k'oˆ ve loˬ naˉ le, awˬ meh bvuhˬ ve naˉ le, liꞈ hkawˇ k'a awˬ meh bvuhˬ ve le, awˬ meh bvuhˬ ve saˍ laꞈ ma na mvuhˇ le, saˍ laꞈ ma na mvuhˇ, naˍ kuˉ mehˆ g'uiˬ shehˍ ma naˉ le, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a la tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh saˍ laꞈ caˬ suhˉ hpfuhˍ kaꞈ le laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ k'a la tuˬ yoˬ ceˇ le, saˍ laꞈ ma na mvuhˇ saˍ laꞈ caˬ suhˉ hpfuhˍ htaꞈ kuˬ taˍ ve k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ na gaˇ ve law k'o นักร้อง le, Laˇ hu ve นักร้อง nawˬ aˉ cuˇ ciˇ hk'aˆ awˬ naˉ le, mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ, 29 nyi awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ ca na la hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga ha lehˬ piˇ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ naˉ le, nawˬ hui hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ maˇ k'o hawˉ tuˬ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o ca yuˬ laꞈ mehˍ le nawˬ le. Taˆ la tuˬ yoˬ. 29 nyi taˍ leh le 30 nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laˬ leh ca yuˬ la hpehꞈ aw tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. k'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Liꞈ hpu hiˆ kanˉ hiˆ ve teˇ hpaˍ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ te tuˬ le k'oˆ k'o le, ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 10 nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ pawˆ le yaˇ miˇ awˬ moˍ hkeꞈ teˇ taˍ leh hkeꞈ suhˍ hk'a peu-eˬ kuˬ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hkeꞈ teˇ te leh hkeꞈ suhˍ hk'a gaˬ le, yaˇ miˇ kanˉ g'awˆ shehˍ ma geh lo le g'a ca ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ le. Hkeꞈ teˇ taˍ leh hkeꞈ suhˍ hk'a gaˬ ลงทะเบียน hpfuhˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ ceˇ. Haˉ hpfuhˇ caˇ hpfuhˇ leh aˉ poꞈ kaꞈ le teˇ g'aˇ ve teˇ hk'oˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. ลงทะเบียน ve teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ ลงทะเบียน law k'o le, nyiˇ nyi nyiˇ haˉ le teˇ nyi ve shehˆ poˬ caˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ aˉ poꞈ le teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ hk'oˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ 25 g'aˇ, 250 g'aˇ awˬ pon dawˇ law taˍ ve ceˇ le. Yaˇ miˇ Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ naˉ le, Htaiˇ liˇ hpaˆ 18 yaˇ miˇ awˬ moˍ hkeꞈ teˇ te leh hkeꞈ suhˍ le hk'a peu-eˬ kuˬ taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaˇ miˇ le Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ kanˉ g'awˆ shehˍ ma geh awˬ meh ca keuꞈ ceˇ mehˍ le. G'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ. A shu yawˇ ve yawˇ hkeꞈ awˬ hk'aw lo le ลงทะเบียน hpfuhˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ ceˇ le. Hk'e k'o haˉ hpfuhˇ caˇ hpfuhˇ leh aˉ poꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ve ceˇ. Aˉ poꞈ ceh tiˉ kaꞈ 250 gaˬ-oˬ le. Aˉ poꞈ daꞈ lehˬ ve k'o 300 awˬ leuˉ kaꞈ k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ le Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ le awˬ hk'aˇ gu-a ve aˉ poꞈ kaꞈ teˇ hk'oˆ leh haˉ hpfuhˇ caˇ hpfuhˇ kaꞈ ceˇ mehˍ. A lo awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ le. Hk'e k'o co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha ve caˇ tuˬ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la leh ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ tuˬ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'ai chehˇ ve hk'aˇ suh tawˍ daꞈ g'a tuˬ naˉ le hiˉ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ le, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ htawˇ yonˍ ve yeˬ jaˇ ve yaˇ miˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn ngaˇ law hk'e te-a law le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ g'aw heˆ leh a tcuhˉ zuhˬ jaˇ law le. Hk'e k'o ngaˇ law hk'e te-a ve law le yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ htaꞈ le hawˉ caˇ ve kaꞈ awˬ lawn kaꞈ maˍ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi hk'e ve maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˍ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ lawn kaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ liˇ พรบ ชาติพันธุ์ k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui shu ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chaw ceuˬ kaꞈ le สภา awˬ hk'aw lo le kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ, chaw ceuˬ awˬ pon naˉ le kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a leuˆ ve le. Hk'e k'o chaw ceuˬ maˇ ve law k'o ngaˇ g'aˇ g'a ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw ceuˬ i ve law k'o shehˆ g'aˇ nyiˇ g'aˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ maˇ ve le yaˇ chaw yaˇ peuˬ aˉ k'o le, Monˇ chaw ceuˬ peuˬ aˉ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yoˬ. Laˇ huˍ peuˬ aˉ k'o Aˍhkaˍ yaˇ le chaw ceuˬ maˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˬ laˬ hk'e 20 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve aˬ laˬ hk'e le a tcuhˉ tuˉ k'o maˇ biˇ daꞈ heˆ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui สภา chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo naˉ le kanˉ te k'ai tuˬ ve a cuˇ yaꞈ geh awˬ caˉ daꞈ leh kanˉ te k'ai tuˬ ve ngaˇ g'aˇ g'a tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˇ g'aˇ chaw le พรบ ชาติพันธุ์ สภา awˬ hk'aw lo g'a chehˇ-a leh kanˉ g'a te ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ ta kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล สภา hk'aw chehˇ-a leh kanˉ g'a te-a laˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve taˍ leh kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo shu naˍ mvuhˇ naˍ taw-e maˇ g'a fawˉ mehˍ naˉ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ laˇ-oˬ ve, piˇ laˇ-oˬ ve naˉ le ngaˬ hui chaw ceuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui htaꞈ shu naˍ mvuhˇ naˍ taw-e maˇ g'a fawˉ mehˍ tuˬ le chaw ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ, shu ngaˬ hui naˍ mvuhˇ naˍ taw-e maˇ g'a te tuˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ lawˬ yuˬ laˬ ve le hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ laiˉ chaw ceuˬ pawˇ daꞈ leh lawˬ yuˬ laˬ ve mawˇ jaˇ-oˬ. Chi teˇ hkui le piˇ laˇ-oˬ le พรบ ชาติพันธุ์ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon a yiˇ uiˍ ve le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve ngaˬ hui shu ngaˬ hui naˍ mvuhˇ naˍ taw-e maˇ g'a fawˉ mehˍ tuˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ a shu maˇ g'a shawˍ baˬ tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˇ g'aˇ awˬ ta g'a leuˆ ve ceˇ. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ hto maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ-a ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon a yiˇ uiˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ maˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a dehꞈ laˬ leh ca mui na laꞈ cawˇ ve le. Hk'e k'o maˍ paˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ laˬ ve law le, cheuˬ cheuˬ ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma laiˉ g'aˇ laˬ ve law mehˍ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le nyi haˉ teˇ haˉ law k'o lehˬ le, liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ le. Nyi haˉ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn teˇ haˉ le liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Nyi haˉ teˇ haˉ law k'o hkehˍ hpiˇ te iˍ daꞈ ve ceˇ le. Haˉ saˍ maꞈ la-o ceˇ mehˍ le, chi teˇ hkui saˍ maꞈ g'a heꞈ ceˇ maˇ biˇ heꞈ ceˇ. Liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ le, hkehˍ hpiˇ te iˍ daꞈ ve le. Awˬ lawn teˇ haˉ liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi haˉ teˇ haˉ hkehˍ hpiˇ te iˍ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ naˉ le chaw yaˇ miˇ awˬ moˍ ceh tiˉ le ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ, nawˬ hui leh awˬ liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ ve awˬ hkawˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ hkehˍ hpiˇ te puiˉ ve law k'o kaꞈ le ca te iˍ daꞈ e le laꞈ shawnˍ kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ laꞈ shawnˍ kaꞈ cawˬ leh awˬ หมูกระทะ kaꞈ g'a caˇ ve ceˇ. Oˬ, htaiˇ le yaˇ miˇ awˬ moˍ le หมูกระทะ kaꞈ caˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Aˉ poꞈ kaꞈ piˇ ve ceˇ. A loˬ, chi ve awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le htaiˇ le yaˇ miˇ awˬ moˍ hkeꞈ teˇ te leh hkeꞈ suhˍ naˉ le kanˉ g'awˇ shehˍ ma geh awˬ meh haˆ keu la-o ceˇ mehˍ le. Htaiˇ le yaˇ miˇ awˬ moˍ naˉ le teˇ hkeꞈ le le 250 g'aˇ laˬ tuˬ awˬ pon ceˇ mehˍ. Hk'e k'o teˇ kuiˬ awˬ ti law k'o le ngaˬ hui htaiˇ le bon tcuhˆ peuˬ le, htaiˇ le bon tcuhˆ peuˬ แสงสว่าง k'oˆ ve le คริสตจักรแสงสว่าง k'oˆ ve ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hk'aˇ lo te tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ k'awˇ taˍ leh 11 nyi suhˍ ha pa July ha pa yoˬ le. Mawˬ daꞈ hpehꞈ le ngaˬ kaꞈ k'ai leh le g'a ga piˇ tuˬ yoˬ le. Hkehˍ hpiˇ te iˍ daꞈ ve taˍ leh liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ naˉ kaꞈ maˍ kaꞈ g'a ga te laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaiˇ le yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˉ la-oˬ mehˍ le. Ha pa suhˉ k'awˇ taˍ leh 11 nyi le suhˍ ha pa July ha pa htaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ meh g'a keu ve ลงทะเบียน ve awˬ teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 ceˇ, 300 ve chaw poˬ htoˇ mehˍ jaˇ le. Haˉ hpu ca hpu kaꞈ หมูกระทะ kaꞈ caˍ leh aˉ poꞈ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve law le. Hk'e te leh hkehˍ hpiˇ te iˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ ve law k'o kaꞈ laꞈ shawnˍ kaꞈ cawˬ ve ceˇ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ ve law k'o caˉ htaꞈ caˉ le hk'a dehꞈ k'awꞈ hto piˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ hto tzuhˬ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, a lo, naˍ tu la geh heꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ hk'a biˇ kaꞈ yuˬ maˇ g'a law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Facebook paˇ awˬ kaꞈ 1300 g'aˇ hk'e taˆ la mawˬ le. Hk'e k'o, YouTube paˇ awˬ 600 g'aˇ hpaˆ taˆ la mawˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ cawˬ ve leh k'oˆ leh laiˉ g'aˇ na laˇ ve le. Tawˇ yaw keu a laˇ kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chehˇ haꞈ leh awˬ teˇ yanˇ yanˇ law k'o โทรศัพท์ kaꞈ hk'e te baˬ ve k'oˆ ma maˇ nyi a ve le. Hk'e k'o, cawˬ ve mehˍ chehˇ haꞈ leh maˇ taˆ la ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ suhˉ lehˬ hkeh la-oˬ le, naˬ ve gawˬ ve hkeh la-oˬ mehˍ le. Awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ve le ngaˬ kaꞈ le. Hk'e k'o a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ nyi leuˆ caˆ le. Hk'e te leh a shu yawˇ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ law mehˍ. Naˍ laˇ k'o le shu neˉ hui awˬ ta le neˉ hui ve a naˍ teˇ g'aˇ kaꞈ le g'a ga pfuhˇ laˇ ve maˇ cawˬ le. Neˉ hui awˬ to neˉ hui g'a hkanˍ pfuhˇ ve mehˍ. Hk'e k'o, a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ to hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˬ ve gawˬ ve chi tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Ngaˬ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ le, g'awˬ naˬ ve bon yehˬ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ le naˆ tsuhˇ yaw k'ai ve, 3 naˍ riˍ 4 naˍ riˍ k'awꞈ la ve le k'awꞈ k'awꞈ la leh teˇ pawˆ naˆ tsuhˇ k'awꞈ dawˬ leh zuhꞈ ve, shehˍ k'aw hkui oˇ paˇ awˬ mvuhˇ hti la paˇ awˬ 1 naˍ riˍ gaˬ leh zuhꞈ maˇ g'a-oˬ. K'awꞈ naˬ ve teˇ pawˆ naˆ tsuhˇ yaw k'awꞈ k'ai ve le mvuhˇ hti la paˇ 4 naˍ riˍ 5 naˍ riˍ aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve a loˬ le. Hk'e te leh teˇ nyi nyi kaꞈ kanˉ lawˬ jehˇ a ve le. Hk'e te leh maˇ taˆ la ve awˬ g'aˇ maˇ maw maw e le awˬ tcuhˉ awˬ ma hk'e te cheꞈ naˍ ve naˍ k'o a naˍ k'o e tehˆ maˇ mawˬ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi ve chi le office syndrome k'oˆ ve a naˍ ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ migraine kaꞈ taˆ laˇ ve le ngaˬ dawˇ ve ngaˬ kaˇ tcuhˉ te maˇ heˆ ve le le g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw naˍ laˇ ve le. Hk'e k'o g'aˇ jehˇ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ taˇ te mehˍ le. TikTok le ve Facebook le ve kaꞈ cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e le le a shu yawˇ awˬ to luˬ tuˬ seˆ tuˬ taˇ te le teˇ ceuˬ le le kaꞈ naˍ laˇ k'o shu teˇ g'aˇ kaꞈ neˉ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a mehˍ. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ maˇ heˆ k'o le le hk'e k'o neˉ hui ve a naˍ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ pfuhˇ k'ai laˇ maˇ g'a mehˍ le. Neˉ hui awˬ to neˉ hui g'a hkanˍ ve naˉ le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ ve le. Hk'e k'o comment kaꞈ g'a nyi shaˍ, yaˇ dawˇ migraine hk'aˬ kaꞈ shaˍ ve le ceˇ, chaw kaꞈ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ le, shaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. A loˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ le ngaˬ peuˬ laˇ htaˇ le, po htoˇ le ngaˬ naˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, uˉ hpu hpeuˆ ve naˍ ve Le, po htoˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ hpu teˇ g'aˇ g'awˬ ve mehˍ. Le hk'e te leh ngaˬ ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve le chi cawˬ ve htaꞈ pa taw yehˇ yehˇ leh le, hkehˇ la-oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui hk'e taw taw uˉ hpu kaꞈ maˇ g'a g'awˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ uˉ hpu hpeuˆ hk'e ve sha geh ve, chi hk'e hpehꞈ ve law k'o le ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ le. Chi ve teˇ maˬ le, uˉ hpu hpeuˆ le sha geh ve, uˉ k'oˍ muiˬ ve kaˇ bvuhˆ ve le yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ a naˍ k'oˆ ve chaw haꞈ shaˉ le na e chiˆ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ laˇ k'o le maˇ g'a naˍ jaˇ tuˬ le. Maˇ heˆ a naˍ maˇ g'a pawˍ tawˆ la tuˬ awˬ pon g'a ga laˇ g'a ve naˉ haꞈ shaˉ leh na e chiˆ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ le. Maˇ heˆ a naˍ chi hteˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a naˍ jaˇ tuˬ naˉ le maˇ g'a pawˍ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ g'a yehˇ chehˇ a ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ยาดมสมุนไพร saˍ laˇ hpehꞈ le. Yaꞈ nyi kaꞈ 10 kaw hpu piˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ 10 kaw saˍ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o saˍ laˇ ve hk'aˇ suh awˬ feu laˇ ve le, online hpawˇ awˬ feu laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ law k'o Laˇ miˬ paˇ ve chaw kaꞈ saˍ laˇ ve k'oˆ ma, yawˇ hui kaꞈ tcuhˇ feu aꞈ k'oˆ laˇ ve le, feu piˇ a ve le. Hk'e k'o chaw น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve naˉ, chi law k'o le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ, awˬ caˇ awˬ ma naˍ, a lo bawˆ sehˉ ve le. Ngaˬ kaꞈ teˇ to teˇ le g'awˬ bawˆ sehˉ ve le. Chaw k'awꞈ mehˉ k'awꞈ hehˉ hkui hehˉ beu te leh office syndrome hpehꞈ ve teˇ hpaˍ ga laˇ g'a ve mehˍ le. Yaꞈ nyi le maˇ heˆ dawˇ k'o le ngaˬ awˬ to kaꞈ chi teˇ hkui yehˇ yehˇ leh hkehˇ la-oˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ k'o maˇ naˍ k'o maˇ yehˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ le naˍ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ yehˇ leh hkehˇ la-oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi le awˬ caˇ awˬ ma naˍ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve le, uˉ k'oˍ muiˬ ve cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ k'ai ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ ve mehˍ le. Chi kaꞈ naˆ tsuhˇ awˬ lawn kaꞈ a tcuhˉ yuˬ ve laˇ leh hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o 20 k'awˇ nyi taˍ leh 30 nyi ha pa peuˬ hpawˇ naˉ hkawꞈ ha pa juˬ ha pa chi awˬ hk'aw lo nawˬ aˉ cu ce le mehˍ suˉ va ve teˇ hpawˇ taˆ la tuˬ yoˬ naˉ. Heuˆ gaˇ ve chaw law k'o โทรศัพท์ naˍ baꞈ beˇ co ngaˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ nehˉ a ve chaꞈ caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ-aw le. Hk'e k'o yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ-oˬ teˍ daꞈ leh yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ aˉ cu ce hk'a awˬ le paw lonˉ caˍ lawˇ piˍ le, yawˇ สมาชิก awˬ pa taw g'a ve ce le. Nawˬ kaꞈ teˇ hk'a-oˬ ha lehˬ ha k'a bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. A lo ca mawˬ daꞈ la le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nawˬ hpawˇ ve chaw haꞈ yuˬ la puiˉ jaˇ mehˍ. Naˆ tsuhˇ kaꞈ g'a gaˇ vuiˬ la puiˉ jaˇ le. Hk'e k'o laˬ tuˬ yoˬ le. 20 k'awˇ nyi taˍ leh 30 nyi hk'a gaˬ naˉ le. Hk'e k'o mawˬ daꞈ a mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o paw lonˉ awˬ piˍ le ngaˬ oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui paw lonˉ teˇ kuˬ k'oˆ ma yawˇ a paw lonˉ caˍ lawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ yawˇ paw lonˉ maˇ te-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ aˉ yaˇ g'a tcuhˇ leh g'a kuˬ luˇ e ve naˉ le. Hk'e k'o caˍ lawˇ meh ve le. Nawˬ aˉ cu ce hk'a awˬ chehˇ ve สมาชิก awˬ pa taw g'a leh bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve ce le. Hk'e k'o นักร้อง liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ kuˬ a ve ce mehˍ le. Nawˬ 20 k'awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˇ 5 naˍ riˍ